Welcome back again. It's your girl, Atafa the Press. Well, mi people, mi here fi drop the real news, yuh know. News, reviews, everything inna one right deh so right there, mi people. So all mi want unu fi do is like up the video, share out the video, subscribe to my channel, mi people. And if you're new to my channel, welcome. Let's get right into it. A corrupt government cannot liberate the people. If the head of the stream is corrupt, the entire river will be also. A blessed good day to you, my wisdom warriors. Wagwan, wagwan. I hope you guys are in good spirits. Well, my wisdom warriors, Lord Jesus, mi seh mi have a hot claps fi drop pon unu. Unu think seh the Integrity Commission easy? Dem nuh easy. Dem nuh easy at all. So, before mi get into that, unu nuh know seh the Jamaica Gleaner run out, and this is what they posted. They post, "Two more for illicit enrichment investigation." This is what they post, yuh know. "Two more for illicit enrichment investigation. Two additional lawmakers have been referred for investigation for alleged illicit enrichment, the Integrity Commission has disclosed in its annual report for 2023 to 2024." So right now, dem know seh dem mek a mistake, yuh know, and dem give out misinformation, yuh understand? So, my wisdom warriors, Integrity Commission post this on their page. "The Integrity Commission acknowledges the correct story of the @JamaicaGleaner now entitled 'Two More for Illicit Enrichment Investigation', as well as the Gleaner's public apology issued to the Commission for the error that was made in its earlier story." So, it stated here, mi want unu tek a look, yuh know, because yuh have the Labourite dem still go round and a seh PNP a tell lie. And mi a seh, Labourite, if unu really a seh these things, unu really a damn asshole. Unu really a damn asshole. Mi a tell unu, unu really a fool. Jah know. Anyway, my wisdom warrior. So, editor's note seh, "In an earlier account of the Integrity Commission's report, we incorrectly stated that the number of parliamentarians being investigated for illicit enrichment had been reduced from six to two. The 2023 to 2024 annual report only referred to two new cases in the period under review and did not state or suggest that the six reported in the previous year had been resolved. We regret the error." So, unu see this here? So they apologize. They apologize publicly. Unu hear that, my wisdom warriors? They apologize, and Integrity Commission post this on their page. And Labourite, unu dunce Labourite, unu dirty Labourite. That's why mi diss unu, 'cause unu nuh have no sense, unu a fool. And when mi seh unu a fool, unu is a big dirty one. And mi nah tek back mi chat. Because how unu so dumb? Unu nuh read and learn and know things fi unuself. Unu just have this, mek this dancehall artist bwoy a turn unu inna idiot. This dancehall bwoy a turn unu inna fool. Labourite, nuff a unu fi wake up, man. Unu look stupid out here. Unu look stupid. Mi haffi laugh outta unu, yuh know. Mi haffi laugh outta unu. See the Integrity Commission post it deh. Jamaica Gleaner apologize. Public apology dem give to Integrity Commission because dem run out and seh it reduce to two when nothing nuh go so. A add it mean, it add on two. So a eight, eight thief, eight parliamentarians thief. Yuh know when dem seh illicit six or illicit eight, unu know seh a pretty words dem deh. Mi nah seh that. Mi a seh a eight thief now. There was six and now a eight. Two add on mek eight. So unu see wah a gwaan. Unu see wah go down. Mi a tell unu. So Labourite, let mi tell unu something. One advice mi waan give to unu. Go and read. And when unu read, read with understanding. Read with understanding. And not everything people come and tell unu, unu fi just tek it and run with it. Even if mi come tell unu, go and do research. Mi nah talk go ask somebody or look pon somebody page. Go and do unu own a research and unu will find out. Mi want unu take a look at this. This is from the Integrity Commission. If unu see, If unu see di line in green right deh so, offences under the Integrity Commission Act 2017 and the Corruption Prevention Act 2001 for the financial year. So this is for 2022 to 2023. Yeah? All right. It says illicit enrichment, section 14 and 15 of the Corruption Prevention Act. Look where the green line is. Unu see parliamentarians six. There's six person under investigation from 2022 to 2023. Yeah, public officials is 28. Unu a hear? All right, from 2022 to, so this one is from 2022 to 2023. Yeah? And right now, currently, there is eight parliamentarians under investigation for illicit enrichment. Mi want unu take note of that. And saying that, one prosecution. Unu see that? One parliamentarian get prosecution. Hey, hey. We want to know that name. I would love to know who is that person. I would love to know. Then you have seven parliamentarians under investigation. Mi want unu look through everything, you know. It's not just about the illicit six alone. Mi want unu look, the illicit eight, sorry. It's not only about the illicit eight anymore. Yeah? So take a look at where unu see the number 7. Unu see number 7 right deh so? If unu read providing false information, section 43(2) of the Integrity Commission Act 2017 and section 15(2)(b) of the Corruption Prevention Act, under investigation, seven of dem, seven parliamentarians under investigation for providing false information. Eh? Yuh see, every time dem come out, unu see dem all di while come out. A gwaan like dem nice, and dem a Mrs. Goody Goody, and dem a Mr. Good Up Good Up. Unu see? Unu see how it go? Dat time dem a people yah a set a thief, a set a criminal dem. Wi nuh know dem. That's why mi call dem criminal, mi nuh feel no way. Mi nuh haffi seh allege. Mi nah seh no allege. Dem a criminal 'cause dem under investigation. From yuh under investigation fi illicit enrichment, yuh is a criminal. Yuh is a criminal. Yuh cyaan show how yuh income, yuh get yuh money. Yuh cyaan show how yuh get yuh money. So yuh is a blasted criminal. And look weh dem seh, providing false information. Providing false information. And Dwayne Vaz. Dwayne Vaz, yeah, just only submitting something late. And dem charge him. But yuh have dem a people yah now weh provide false information. Weh shouldn't be charged, not charged. Dem still under investigation. Tell mi if dem a sitten yah mek sense. And then yuh have 32 public officials, 32 under investigation for doing the same thing. For doing the same thing, my wisdom warriors. And yuh have failure to file a statutory declaration, one parliamentarians, 30 days statutory notice, one. And remember, that was the same thing that happened with Dwayne Vaz. Failure to file a statutory declaration, and Dwayne Vaz did file it. He only did submit it late, I guess. And dem charge him, but all now wi nah hear nothing. That's weh mi a try show unu. So we have 28 public officials that is under investigation for illicit enrichment. When yuh hear dem a talk bout illicit enrichment, a taxpayer money. Right, yeah? So unu know how it go. The government and the public official, the whole a dem a work together. And then yuh have six right yah so. Unu see the six. This a from 2022 to 2023. Alright, mi a go show unu the next one. Mi show unu dat deh one deh inna the last video. So take a look at this. So my wisdom warriors, if unu take a look at this one, yuh see it said April 1st, 2023 to 31st, 2024. Yeah? And it stated two parliamentarians, two of them is under investigation. Two of them. Yeah? This is 2023 to 2024. So two more added to the 2022 to 2023. So in altogether, that is eight, because the whole of them still under ongoing investigation. Unu understand mi? Right. So just to make it clear, there is eight illicit altogether, eight thief altogether. Six from 2022 to 2023, and now two more add on this year, which is 2023 to 2024. So that make eight. Yuh understand, my wisdom warriors, right? So altogether it is eight. So when yuh hear di paper dem put out and seh reduce, no, it was a lie. Nothing nuh never reduce. It's di way how dem write dem title. That's why up to now, when yuh go over certain people page, dem have it up, all a tag Mark Golding. Mark Golding must seh a laugh outta dem. Yuh have lot a dancehall artists a do all these things. It is not right. Unu seh unu a dancehall artist, gwaan go mek some tune, but tune unu nuh have no followers. Nobody no business wid unu. So unu come and a look a comeback. A dat unu a do, a look a comeback and a use negativity fi reach weh unu deh. Telling lies, spreading misinformation. Unu seh unu have masters, man, do research. But di thing is, yuh know, my wisdom warriors, dem know weh dem a do. Dem know exactly what is happening, but dem just want Andrew Holness fi look good. Remember seh Andrew Holness, unu look stupid, Labourite, 'cause Andrew Holness is di same very person weh seh him write dem and him write dem. Him nuh come out and tell di people dem di truth and mek dem know seh he is still under ongoing investigation. Up to now, he is still. Yuh understand? But we want to know who is di eight. Who is di eight thief? A dat we waan know. Who is di eight thief? Who is di eight thief? We want to know dat, I see. Who is di eight thief? Yuh see, right now, it a go hard fi a lot a people, my wisdom warriors. Yuh know why mi seh dat? A lot a people nuh have no home. A lot a people can't even find food right now, too, because Beryl come and destroy dem home. Yuh understand mi? So, right now, a lot a people nah go even have dis pon dem mind fi tell unu di God Almighty truth. It's just di truth. And we just have to, yuh know, we haffi just call pon Andrew Holness to resign. And Mark Golding, mi a ask yuh, please, sir, if yuh can just run out and ask Andrew Holness to resign, because Andrew Holness must go. Andrew Holness fi step aside. He's under investigation, yuh know. A serious thing dis, yuh know, my wisdom warriors. When somebody under investigation, dem need fi step aside and wait till dem investigation finish. A from a long time Andrew Holness fi resign. Him need fi go. When unu see di whole a dem a gwaan like dem credible, dem nothing nuh credible and nothing nuh honorable about dem. Dem nuh honorable. Mi tell unu dat. Dem nuh honorable. Mi nuh business weh nobody waan seh. Dem can't be honorable. Look how much, 28 thief inna Jamaica Labour Party. 28 thief. And Andrew Holness put a gag order because him nuh waan nobody know nothing. And dem a people yah we fi look up to. Dem a people yah weh a thief, a enrich demself. We fi look up to. Mi waan unu hear dis. Mi come fi drag unu memory. Who remember dis? Who are the six members of parliament who are under investigation for illicit enrichment? Don't hide it. Tell it, Andrew Holness. I know seh yuh know a who dem. My wisdom warriors, unu hear Marky G? Unu hear Marky G? Unu think seh Marky G a go come out and tell such a lie? And Andrew Holness nuh stop him? Really? Really? Andrew Holness nuh stop him? Di only reason why Andrew Holness quiet a through him know seh him under ongoing investigation right now. And that's why yuh hear him nah talk bout it. Because him know seh him mix up inna one whole heap a bangarang. And him a go get frig. Yes, him a go get frig because yuh a go down, Andrew Holness. We a get rid a yuh. Yuh haffi come outta House a Parliament today, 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 today. Yuh need fi lift up. Yuh need fi resign. You're not credible. You're not honorable. Yuh need to go. Yuh must go. Yuh must resign. A serious thing, yuh know, my wisdom warriors. This is serious. Yuh can't have a prime minister that nuh declare him asset from Wappy kill Philip all now and him still under investigation. Look at Dwayne Vaz. Dwayne Vaz only submit him declaration late and dem charge him. But Andrew Holness, raatid. Andrew Holness all now, nothing can verify what is going on. Unu see wah a gwaan? A whole heap a thief inna Jamaica Labour Party, yuh know. And then yuh hear di same very criminals come on public platform and talking about scammers. Di poor likkle local scammer dem now, him a talk bout scammers. Dem, remember, dem a di top a top scammer, yuh know. Dem a di top a top, but then again, dem seh thief never like fi see thief wid long bag. No wonder why dem waan go after di likkle youth dem weh scam. Yuh can't go after di youth dem weh scam. None a. My wisdom warriors, unu tell mi wah unu think about this and put unu honest, honest opinion inna di comment section. Like up di video, share it out, and subscribe to my channel. And if you're new to my channel, welcome. Guys, run over to my TikTok and my IG page. Follow me. Di link a go inna di comment section. Also, you can reach me on my WhatsApp, which is 876-236-9097. Blessings upon blessings. One love.